Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'da. Alhamdulillah saged ngaos malih mantun prei pindah musim greges nggih. Alhamdulillah diparingi mek greges mawon. Halaman pinten iki? Halaman 79 ya, 79. Wa'lam annahu laisa biwajibin ala ahadin ayyabhatha 'anil munkarat niku. Wa'lam lan weruwa sira. Wa'lam lan weruwa sira weruwa annahu ing setuhune kelakuan iku laisa ora ana iku biwajibin kelawan wajib ora wajib ala ahadin ing atase wong siji apa ayyabhatha arep niti-niti sapa wong siji niti-niti neliti-neliti anil mungkarati saking pira-pira perkara mungkar al mustaurati kang den tutupi. Insyaallah mboten mustaurati tapi al mastur teko kata dasar satrun. Insyaallah masturah maf'ulatun ala wazni maf'ulatun segot isim maf'ul. Mboten mustaurah tapi al masturati kang den tutupi apa mungkarat niku. Hatta yungkiroha hingga ingkar sopo ahad ing mungkarot idza ra'aha tatkalane weruh sopo wong ing mungkarot bal zalika balik utawi mengkono neliti balik utawi mengkono neliti kemungkarotan wau iku muharramun kang den haromaken kenapa liqaulihi krana dawe Allah taala rupane dawuh wala tajassasu ila akhiri teng surat Al-Hujurat ayat 12 wala tajassasu wala tabghab wala tajassasu wala taghtab ba'dukum ba'dun ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Ngoten ayat itu niki dipedhot tasik enten malih tasik tuwu. Wala tajassasu ojo neliti sira ojo golek-golek jangan cari-cari wala tabghot lan ojo wala tab nggih lan ojo ngrasani sira ojo ngumpat ngerasani sapa ba'duhum setengah sira kabeh ba'don ing setengah kang weneh ayuhibbu ana ta demen sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ayyakula ing yen to mangan sapa ahad lahma akhihi ing daginge
dulure ahad oleh mangan daging mau maitan hale dalam keadaan mati. Nah, mati dagingnya sing dipangan wau dadi batang. Fakarih tumuhu mongko mestine sengit benci sapa sira kabeh ing mangan daging sing berupa batang mau. Ngoten niki. Wa'lam annahu laisa biwajibin ala ahadin ayyabhatha 'anil munkaratil masturati. Ketahuilah bahwa sungguh tidak berkewajiban bagi seseorang untuk neliti-neliti mencari-cari kemungkaran yang ditutupi, sehingga dia mengingkarinya ketika atau kecuali ia wajib mengingkarinya ketika ia melihat kemungkaran itu. Bahkan baldzalika muharramun, bahkan neliti mencari-cari kemungkaran itu hukumnya haram. Karena Allah berfirman wala tajassasu, jangan neliti kemungkaran. Wala tab ba'dukum ba'don ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Dan janganlah ngerasani niku. Dan janganlah membicarakan sebagian di antara kamu kepada yang lain tentang kemungkarannya itu. Apakah salah seorang di antara kamu senang makan daging saudaranya dalam keadaan bangkai, maka tentu kalian tidak suka akan hal itu. Ngoten niki kali ngerasani. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para sederek, para ibu, kita kemarin sudah dijelaskan, sudah kita pahami bahwa ketika kita melihat kemungkaran, kita wajib untuk ingkar pakai ucapan kalau bisa, pakai kekuasaan kalau memang punya kekuasaan, paling tidak pakai ingkar bil qalbi, niki wajib. Sehingga jika tidak melakukan salah satu dari tiga hal itu, maka kita terdampak dosa. Nah, teng mriki niki disebutkan bagaimana kalau kemungkaran itu disembunyikan, tidak dinampakkan, ditutup-tutupi dalam rumah, ngombe mabuk tapi ning jero omah supaya wong gak eruh. Nggih. Apakah kita boleh sweeping dolei, oh endi omah sing iki gitu, oleh sitok-sitok. Nah, tajasus, nah, niki tidak diperbolehkan, malah dosa. Malah teng mriki keterangane dosa. Bal dzalika muharramun. Jadi gampangane kalau kelihatan, kalau kita tahu, maka kita harus nahil mungkar. Tetapi kalau kita tidak tahu dan orangnya memang berusaha nutupi kejelekannya, nutupi kemungkarannya agar tidak diketahui oleh orang lain, kita tidak boleh mengorek-ngoreknya, mencari-carinya, bahkan neliti supaya kita tahu kemungkarannya. Niku malah haram. Nah, niki. Ini artinya nopo? Gusti Allah itu menjaga privasi seseorang, menjaga privasi seseorang, kehormatan orang. Bagaimanapun wong niku nggih kadang duwe elek, kadang nggih duwe api. Hanya persoalannya ada yang malu melakukan kejelekan, akhirnya ditutupi.
ada yang tidak malu menampakkan kejelekannya, bahkan ada yang bangga dengan kemungkaran-kemungkarannya. Nah, yang nampak niku yang wajib kita ingkari, yang tidak nampak kita tidak boleh cari-cari. Niki pernah satu terjadi di zaman Sayyidina Umar. Saking napa nggih? Saking semangate Sayyidina Umar niki amar ma'ruf nahil mungkar. Wah, Sayyidina Umar ini pernah bongkar nopo gendenge wong. Gendenge wong, karena dikabarkan orang ini suka mabuk gitu. Akhirnya gendengnya dibongkar, didelok, apa? Mabuk enggak wong ini? Bongkar. Akhirnya setelah dikelihatan, akhirnya Sayyidina Umar mudun negur, kamu ini kemungkaran ini. Sayyidina Umar, saya benar melakukan kemungkaran, tapi jenengan juga melakukan kemungkaran dengan melakukan tajasus kepada saya. Akhirnya Sayyidina Umar mendel pun karena merasa salah. Akhirnya pun dijarno ditinggal. Jadi kalau memang ada nampak nggih monggo dilarui, tapi nek mboten nampak ditutup-tutupi, nah niki mboten perlu diteliti. Niki kan jenenge ndoleki kesalahane wong, metani kesalahane wong. Tapi seringkali kita niki lali metani kesalahane kiyambe. Introspeksi diri niki lebih penting daripada nopo introspeksi kepada kesalahan orang lain, supaya nopo, supaya mboten gajah di pelupuk mata tak tampak, kuman di seberang lautan malah tampak. Kesalahan orang lain yang kecil, ya, jauh, karena mau neliti akhirnya ngerti ya enek wong salah niku paham ae. Dolek berita salah opo takok nang ikine dulure, takok nang tanggane sik ru salahe wong iku. Lho ngoten niku. Niki termasuk dosa. Ngoten. Nah, akhirnya dia lebih pinter mengetahui kekurangan-kekurangan orang lain, tapi tidak pinter mengetahui kekurangan dirinya sendiri. Padahal dirinya juga penuh dengan kesalahan dan mungkin punya kesalahan yang lebih besar daripada orang yang ditelitinya niku. Niki lho, masyaallah, ngoten niku kedah napa nggih, kedah waspada dengan diri kita sendiri. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh, al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu orang yang tahu kekurangan dirinya sendiri dan melakukan sesuatu untuk kehidupan setelah mati. Ini wong sing cerdas. Bukan orang yang hebat dalam mencari kesalahan orang lain sehingga ia nampak sebagai orang yang suci, orang yang tidak punya salah, sehingga ia merasa lebih berhak untuk dihormati karena tidak ada kesalahan pada dirinya. Kenapa? Karena dia tidak tahu kesalahan yang ada pada dirinya. Kenapa tidak tahu? Karena kurangnya introspeksi diri. Ngoten niku. Nauzubillahi min dzalik. Nggih, sing ketok niku kita ingkari, sing mboten ketok mboten usah didolek-doleki. Tidak perlu mencari-cari kesalahan orang lain. Ngoten. Nah, nikilah syariat kados ngoten menika. Akhirnya nopo nek tiyang niki pun sudah berusaha mencari tajassus, mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Akhirnya kene wis ketemu, mudah ngerasani. Diomongno ngalor ngidul kok ngene-ngene bolak-balik diomongno, padahal nggak ada perlunya ngomongnya. Kecuali kalau ada perlunya dalam rangka mau nopo, ada mau pengadilan, karena nanti kalau nggak diungkapkan data yang sebenarnya khawatir yang salah jadi bener yang bener malah jadi salah, nah dan sebagainya. Nah niku mboten napa-napa nek pun ngoten niku. Ngoten nggih.
Krono yang kedua karena wali qaulin nabi lan krono dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang unine man yatatabba aurata akhihi yatatabba illahu auratahu al hadisa nerusno sira ing hadis. Kanjeng Nabi dawuh man utawi sapa wonge iku yatatabba lamun man syartiyah lamun neliti sapa wong neliti aurata akhihi ing cacate dulure islame wong yatatabba mongko neliti sapa Allahu Gusti Allah auratahu ing celone wong. Ngoten dawuh Kanjeng Nabi, barang siapa yang suka mencari-cari nopo cacat saudara Islamnya, maka Allah akan membalasnya dengan mencari-cari kejelekan cacat-cacatnya sendiri. Jadi mangke teng akhirat niki semua amal akan dinampakkan, kejelekan nampak, baik nampak, semua orang tahu. Nek tiyang gampang nutupi cacate wong liya mboten purun ngomongno walaupun ngerti niku menurut keterangannya nanti di akhirat di ora-ora mahsyar oleh Allah ditutup-tutupi, tidak ditampakkan. Tetapi sebaliknya, jika seseorang itu suka mencari-cari kesalahan orang lain kemudian mengatakannya, menyebarluaskannya, maka nanti kesalahan-kesalahan dia akan ditampakkan oleh Allah, dalam arti tidak diampuni, diketokno sek izin di hadapan seluruh makhluk yang ada pada saat itu. Niki. Jadi nek tiyang niki purun nglampahi koyo ngeten niki mboten gampang enten wong ilok-ilokan nggih kan. Mboten gampang wong niku ndolek-ndolek kesalahane wong liya. Apalagi mencari kesalahan orang lain dalam mengkambing hitamkan untuk nutupi kesalahan dirinya sendiri. Agar orang lain nampak jelek, dia akan nampak lebih baik daripada orang lain. Wah, malah parah malih niki. Nauzubillahi min dzalik. Ngoten. Wa innamal wajibu angin pestine utawi kang wajib wa ya wajib iku al amru perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan. Kapan wajib amar ma'ruf? Indama taro nalikane waktu weruh sapa sira at tarikina ing wong kang padha ninggal kabeh, ing wong kang padha ninggal kabeh, ninggal lahu maring ma'ruf fi hali tarkihi ing dalem tingkah ninggal, ing dalem tingkah tinggale tarikin. Pas waktu ninggalno tarikin dateng ma'ruf, enek ma'ruf gak gelem ngelakoni, berarti ninggalno ma'ruf. Nah, saat kita tahu orang itu tidak mau melakukan kema'rufan, maka saat itulah kita berkewajiban memerintahkan dia untuk melakukan kema'rufan. Niki, mulane bahasa niki innama hanya. Kewajiban kita hanyalah amar ma'ruf ketika kita melihat orang itu tidak mau melakukan kema'rufan. Ngoten ndok jane. Tapi nggak usah ndolek-ndolek. Wal ingkaru utawi ingkar lil mungkari maring perkara kang mungkar iku kadzalika kaya mengkono-mengkono nalikane weruh. Demikian halnya mengingkari kepada kemungkaran
itu sama seperti itu, dalam arti ketika kita melihat kemungkaran sedang dilakukan. Nah, saat itulah baru berkewajiban nopo nahil mungkar. Bukan mencari-cari, bukan sweeping, dolei, mboten. Nih, jadi ingkar itu kewajiban ketika kita melihat kemungkaran. Tapi kalau kita tajasus, neliti-neliti untuk mencari kemungkaran, kemudian kita melakukan ingkar, lah tajasus ini dosa. Tajasus dosa. Napa malih kalau niate ngingkari kemungkaran itu untuk cari nama, untuk mendapatkan citra baik, untuk disebut sebagai orang yang ahli amar ma'ruf nahil mungkar, lah niatnya pun salah, mboten oleh ganjaran malah oleh dosa krana salah niat. Apalagi cara mengingkarinya ini dalam rangka untuk melecehkan orang itu, untuk supaya dipermalukan di hadapan orang banyak, niate ngoten gitu somali. Jadi niate nggih ditata, memang ingkar krana ngelampai perintah Gusti Allah, bukan karena dorongan nafsu untuk melecehkan orang yang ingkar niku. Nek perlu para ulama-ulama niki nek ngelarang tiang ngoten niku alus. Kadang diparani nang omahe, dinteni mari buyare, terus diomongi sing enak, dijak mikir sing apik ngoten niku. Mboten di hadapan orang lain diwelek-elek, kamu ngene. Oh iki don gak isin karo iko lho ngoten iki. Akhirnya napa melecehkan, bukan nuturi, tapi malah ngelek-ngelek lho niku pun mboten bener niate pun. Nauzubillah, mboten bener niate. Mulane nggih innamal a'malu binniyat itu juga harus terus dipakai. Jangan sampai kelihatan melakukan kebenaran tapi sebenarnya kebusukan yang sedang dilakukan karena niatnya salah. Nauzubillah min dzalik niki. Lajeng fa'lam mongko weruh sira hadhil jumlata ing iki jumlah. Nggih iki keterangan niki wae. Fa inna mongko sedune kita iku ra'aina. Nalikane iku ra'aina weruh sapa kita kathiron ing wong akeh minan nasi kang tetep saking manungsa. Yahlituna kang padha luput sapa wong akeh fiha ing dalem iki jumlah niki. Jadi Kiai Musonep menjelaskan sungguh kita telah banyak tahu orang-orang melakukan kesalahan dalam hal ini. Gini wow, leren tajasus baru melakukan nahil mungkar. Nah ini kebanyakan kata sing kowe ngoten, karepe ngoten. Sehingga perlu dihindari kesalahan-kesalahan yang seperti itu. Napa malih pas wae pilgub ngeten iki. Kadang napa kampanye hitam. Kampanye hitam. Nah, itu kan sebenarnya larangan. Tidak boleh kampanye hitam, tapi nggih kadang mboten direken nggih krana mboten wedi karo agamane, luwih wedi kepentingannya tidak berhasil. Ngoten niku. Wa minal muhimmilan iku setengah saking perkara kang wigati, sesuatu yang diantara sesuatu yang sangat penting adalah Allah tusaddiqa utawi yen to ora beneraken sira wala takbalalan ora nrimo sira, ora benerno lan ora gelem nrimo kulama ing saben-saben barang yungkalu kang den elih apa ma ilaika marang sira
apa sesuatu yang dipindah kepadamu, yakni min af'alin nasi, nyatane mboten saking nyatane min bayannya, nyatane piro-piro penggaweane menungso, wa aqwalihim lan pengucape menungso, al mungkaroti kang den ingkari. Jadi di antara sesuatu yang penting adalah agar engkau tidak langsung membenarkan dan tidak mau menerima sebagai kebenaran setiap barang yang dipindahkan kepada engkau, yang disampaikan kepada engkau berupa perbuatan-perbuatan manusia dan berupa ucapan-ucapan manusia yang mungkar. Tadi enten kabar kalau ada orang melakukan kemungkaran ngeten. Ada kabar orang ngomong elek ngeten. Nah, niki penting cara mensikapinya, mboten oleh langsung menerima sebagai kebenaran. Yes, dirungokno mawon, tapi jangan langsung mengecap wis bener iki jelas. Yo seperti yang diberitakan. Nah, tidak boleh seperti itu. Karena apa? Ngapunten, karena berita itu tidak mesti benar. Al khobar ma la yahtamilu sidqa wal kadhiba. Jadi berita adalah sesuatu yang mengandung kebenaran dan mengandung kebohongan. Sehingga apa yang disampaikan berita kepada kita tentang orang lain melakukan demikian, berkata demikian, itu juga belum pasti kebenarannya, sehingga tidak boleh langsung diterima sebagai kebenaran. Akhirnya butuh cross check, butuh tabayun, butuh mencari kejelasan. Ngapunten, mungkin bener, tapi mungkin juga bener campur salah. Enek kabar benere dicampuri kebohongan. Akhirnya kita nggak jelas mana yang bener, mana yang salah. Nopo malih yang menyampaikan berita itu punya kepentingan ini dan itu. Akhirnya ditambah-tambahi. Beritanya asli ini bener, tambahan sing akeh sing salah, bumbune kakean. Beritanya mungkin bener tapi ditambahi provokasi, ditambahi nopo bumbu-bumbu yang membuat kita marah. Wah, akhirnya kita terjebak, akhirnya kecelek. Ternyata ada yang salah di antara berita yang bener itu. Nanti, jadi nggih dirungokaken tapi mboten oleh langsung dibenarkan langsung. Ngoten. Napa malih kalau ngadu domba, omongannya ngadu domba, berita bohong, berita hoak, masya Allah, nggih pun, nggih garai tukaran, garai rame, wis gurung nyelidiki langsung ngelabrak, akhirnya tukaran rame gak mari-mari. Niku gara-gara menerima berita tidak dengan bijaksana. Hatta tusyahida, sehingga nopo, sehingga ambukteaken sira zalika ing mengkono-mengkono mayung kolu, berita yang disampaikan binafsika kelawan awak dhewe sira, kecuali setelah kita membuktikannya sendiri tentang kebenaran berita itu. Oh iya, dipakno bener. Oh ternyata salah. Oh bener ikine, tapi gak bener ikine. Ngoten niku. Karena wong cerita niku dari orang pertama, kedua, ketiga, kadang pun mboten padha. Nah, enten tambahan-tambahannya niku. Ada yang gampang cerita apa eneke, enten sing cerita ditambah-tambahi. Lah niki lho sing gare ruwet tengen mriku niku. Atau oleh cerita dipedot-pedot kesane supaya membenarkan dirinya, tidak napa bisa menyalahkan, terkesan orang lain yang salah. Lah saged mawon. Ya, mengkane butuh tabayun atau cross check. Ngaten.
cek and cek lah ngoten nggih. Awiyan kulahu utawa ngelih ing ma ilaika marang sira sapa mukminun wong mukmin taqiyun kang takwa la tujazifu kang ora napa ora nggopoaken omongane sapa mukmin. Jadi yang tidak membohongi, yang wong hati-hati lah tiang ini. Atau niku kecuali atau kita mendapatkan berita dari orang yang iman, yang takwa, yang tidak melakukan kebohongan. Napa niki mboten napa-napa dipercaya. Misalnya sing dawuh niki memang kiai yang terkenal jujur, gak neko-neko, omong opo eneke pun biasa ning ngono, cerita A yo A, B yo B. Lah niki baru boleh dianggap benar tanpa perlu di napa wau ditabayunkan. Ngoten. Sami kali kabar yang disampaikan oleh Allah, yang disampaikan oleh Nabi pasti benar, tidak ada unsur kebohongan karena melihat yang menyampaikan itu siapa. Ngoten. Wala yaqululan ora ngocap sapa mukmin illal haqqo angin ing perkara kang bener. Dan dia tidak berkata kecuali tentang kebenaran sing nyampeno berita. Jadi kita sudah kenal kalau beliau itu kalau ngomong nggih apa eneke enggak ditambah-tambahi. Ngomong hanya yang bener-bener mawon. Wong hati-hati, wong wirai ngoten niku. Baru kita boleh mempercayai ucapannya itu. Wadzalika utawi mengkono-mengkono kang ora bener, wadzalika utawi mengkono-mengkono ora beneraken berita yang belum jelas kebenarannya wau iku li anna husnadzoni krana setuhune baguse penyono bil muslimina kelawan wong-wong Islam iku amrun perkara lazimun kang tetep. Jadi kita diperintahkan tidak mudah menerima berita yang belum jelas. Ini karena husnudzon kepada orang Islam itu adalah perintah yang seharusnya dilakukan. Jadi gampangane beritae gurung jelas iki bener apa salah ngono iku. Terus ya napa praduga tidak bersalah. Wis husnudzon ae lah, gak ngono ngoten. Sampai kita mendapatkan kenyataan beritanya benernya gimana ngoten. Tadi mendahulukan husnudzon. Beritanya kurang jelas bener, ya husnudzon ae lah. Gak ngono berita elek ngoten. Oh mungkin iki ngene mau muring-muring ngene gara-gara ngene. Wah kita husnudzon, oh mungkin muring-muring iku krana dhek ngene-ngene. Jadi dipek husnudzoni. Iya mungkin diuring-uring, sing diuring-uring itu salah. Gak salah ini. Iya sing tak ceke dhisik ya apa asline. Kan ngapunten kadang wong krungu niku tidak komplit separuh-separuh. Ro karine gak ro kaitane. Ndak tahu persoalan sebenarnya, tahu-tahu akhir kejadiannya. Ngoten niku. Misalnya enten ngapunten umpama wong lanang cemburu karo sing wedok. Pas tengah dalan sing wedok niki dicekel wong, roe Pak dicekel. Gak ngerti nek bojone wae jange tiba, akhirnya dicekel sik gak tiba. Rone pas wayahe dicekel. Akhir ro, wah tutuk omah muring-muring ngamuk-ngamuk, gak takok dhisik. Gak cross check sih. Awakmu ngene-ngene mau ya apa karo wong lanang ngene-ngene. Wah, akhirnya sing wedok ngomong, ngene wis gak iso. Kalau dia tahu permulaannya ujange tiba terus akhirnya ditampani sik gak tiba kan gitu. Akhirnya lho, maka nyekel niku kan terpaksa karena
nulung bukan karena asmara misalnya. Loh, kan ini kan penting ngeten niku. Ya, tahu kejadian secara utuh, tidak sepotong-potong sehingga timbul salah paham. Lagi bahaya. Mulane ngapunten kalau kita dilapori orang ngeten sing wadul, apalagi kita ketua RT atau ketua RW, ya kita tampung, terus kita cari yang bersangkutan, kita cross check. Ada bener ndak ada berita begini, menurut kamu gimana kejadiannya? Jadi akhirnya dikorelasi, digabungaken. Oh ala tiba nong ini ya kaitane lho ngoten nggih. Sehingga tidak mudah terprovokasi dengan berita yang sepotong wow. Niki hati-hati ngoten niki. Nggih. Termasuk wong tua oleh berita teko anak ya sami-sami mawon. Waqat kasurolan temen-temen akeh apa balaghatun nasi piro-piro wadul-wadulane lan nopo gaweane fitnah-fitnahe menungso. Ba'din setengahe menungso ala ba'din ing atase setengahe kang weneh. Jadi bener-bener banyak kejadian nopo fitnah-fitnah yang dilakukan oleh sebagian manusia kepada manusia yang lain. Wa amalan sumrambah sudah menyebar merata opo atasahulu gegampang mempermudah fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono wadulan. Wa qallat lan sithik apa al mubalatu merduli wartafaat lan ilang apa al amanatu kapercayaan. Wasara lan dadi apa al masykuru wong kang den elem pun komarine tuh mikirin. Jadi Kiai Musonef memberikan penjelasan sudah benar-benar sudah banyak kejadian fitnah-fitnah yang disampaikan sebagian orang kepada orang lain dan itu sudah dianggap mudah, dianggap sesuatu yang lumrah sehingga salah dianggap benar. Nah niki. Dan sedikit yang peduli akan hal itu dan hilang telah kepercayaan amanat dari masyarakat. Ayo nopo nih, bener nopo mboten? Nggih, kalau di Indonesia sekarang pun parah. Tidak hanya banyak tapi pun parah. Jadi mudah membuat kabar kebohongan, mudah membuat fitnah. Ya semuanya hampir difitnah. Ya pemerintah itu ya ada salahnya, ada benernya. Tidak diomong welek itu, tapi tidak mau melihat kebaikannya. Orang lain juga begitu, tentu ada kebaikan dan kebenarannya. Jadi ngapunten kalau menilai sesuatu niku sing luwih eco niku kan objektif apa adanya. Melihat kebaikannya juga melihat kekurangannya. Tapi nek wong sing mboten seneng ndeloke eleke tok. Nek wong seneng ndeloke apike tok. Akhirnya enggak objektif, enggak nilai dengan hasil yang sebenarnya. Nah, ini. Apalagi kalau membuat berita nopo? Berita fitnah. Lah niki kan tanda-tanda kemunafikan. Kalau cerita dia berbohong. Lah berarti kuatah tiang munafik ningali teng medsos koyo ngoten niku. Lirboyo nggih difitnah macem-macem. Katanya ada Lirboyo garis lurus. Enten ngoten niku garis lurus padahal mboten enten. Wis kuatah niku macem-macem. Nah, kanten menika orang yang pinter di era zaman sekarang bukan orang yang banyak informasi yang didapatkan, tetapi orang pinter zaman sekarang orang yang pandai menyaring informasi. Mana informasi yang benar,
mana informasi yang salah. Baru niku wong sing pinter. Lah nek wong mboten saged nyaring informasi, akhirnya dia jadi kambing hitam, mudah diprovokasi, mudah dibijui, walaupun wongnya pinter, paling dadi bodoh, dibodoni, dianggap kayak wedus, akhirnya diadu domba. Ini kenapa? Ya karena tidak pandai menyaring informasi yang masuk padanya melalui HP atau melalui omongan orang dan lain sebagainya. Niki. Dan ternyata manusia sekarang ini sudah menganggap remeh dengan berita bohong. Artinya mereka melakukan kebohongan tanpa rasa bersalah. Bahkan mereka merasa itu menjadi kebutuhan dalam rangka supaya kepentingan mereka itu terlaksana. Bahkan sebagian di antara mereka yang ngaku memperjuangkan agama juga melakukan kebohongan publik. Nah, ngoten niku nggih mboten bener. Apalagi sampai ngerubah aturan agama. Akhirnya nopo? Nah, nopo? Niku azan diganti hayya 'alas shalah, diganti hayya 'alal jihad. Wah, koyok sing paling jihad dhewe, koyok liyane gak tau jihad ae. Sampai azan salat diganti jihad. Seakan-akan wayahe salat gak perlu salat ganti jihad, seakan-akan ngoten nggih. Tapi nggih mboten ngoten nggih ya. Nah, niki kan ndak bener. Tidak membela agama, malah ngerusak agama dari dalam. Nah, ini kan orang-orang munafik seperti ini. Nah, ngoten kok ngaku memperjuangkan agama, malah prakteknya ngerusak agama Islam. Naudzubillah. Nah, hati-hati. Zaman Kanjeng Nabi saja Kanjeng Nabi belum pernah. Zaman sahabat, zaman tabi'in belum pernah. Apakah mereka tidak pernah jihad? Luweh nemen oleh jihad daripada orang-orang sekarang yang melakukan perubahan azan hayya 'alal jihad. Ini saking Wahabi, saking Arab Saudi ulamae. Naudzubillahi min dzalik. Karena menika nggih kedah hati-hati. Jangan mudah terprovokasi ketidakbenaran niki. Ngoten niku. Pun siang napa dereng. Tambah sedikit. Wasorolan dadi apa al-masykuru wong kang den elem indanasi ing dalem mungguhe manungsa iku man wong wafaqahum kang nyocoki sapa wong ing manungsa, nyocoki ala hawa anfusihim ing atase hawa nafsune manungsa. Nah, dan telah terjadi orang itu dielem, dipuji oleh manusia kalau orang itu cocok dengan keinginan hawa nafsunya. Jadi ngarani wong apik iku nek wonge gelem nyocoki karo kepentingan hawa nafsunya, baru orang itu dipuji. Walaupun salah, pokoknya cocok karo kepentingane dibolo, dipuji, gak ngereken bener apa salah. Dan sebaliknya, kalau ada orang yang tidak nyocoki kepentingan hawa nafsunya, walaupun bener, dia tidak mau memuji, malah dia mencaci, bahkan memungsuhi. Loh, ngoten lagi. Naudzubillahi min dzalik. Maka apa? Maka kalau sudah demikian, maka pujian terhadap seseorang itu bukan menunjukkan kebenaran,
Maka cacian yang disampaikan bukan menunjukkan yang dicaci itu salah. Ngoten. Karena apa? Dasar memuji tidak dengan dasar yang benar, dengan dasar kebenaran. Oh bener api dipuji, mboten ngoten. Pokoknya cocok karo nafsune, kepentingane dipuji. Mencaci, ngilokno, tidak melihat apakah orang itu salah. Walaupun bener, tapi kalau nggak cocok dengan kepentingannya, yes dianggap salah. Akhirnya dicaci maki. Maka akhirnya caci maki itu tidak mesti menunjukkan yang dicaci adalah salah. Malah mungkin yang mencaci yang lebih nemen salai. Nyatet. Maka ngapunten, oleh karena itu dalam era zaman akhir ini kita jangan mudah merasa baik karena dipuji oleh orang lain. Karena belum tentu pujian itu benar-benar kita orang yang layak untuk dipuji. Bahkan seandainya, bahkan seandainya kita memang layak dipuji, kita pun tidak pantas merasa seneng karena dipuji. Karena pujian itu bisa menjadi racun bagi kita, akhirnya menghilangkan keikhlasan pada diri kita. Ngoten. Ya napa niki? Jan ngoten. Nggih. Wa ing kana lan senajan ana sapa wong iku ghaira mustaqimin, ora jejeg, ora bener, ora istiqomah lillahi maring Allah taala. Walaupun orang yang dipuji ini enggak bener menurut aturan Allah, tapi krana mbolo dheke, krana cocok karo kepentingane, is dipuji. Oh, awakmu hebat, awakmu orang yang baik karena begini. Padahal golek bolo mawon salah isih dipuji ae. Nek salah niku mboten dipuji. Jadi artinya niki jenenge mboten kanca. Kanca yang sebenarnya itu ya kalau kancane salah ya ditegur, nek kancane bener ya dianggap bener, niku baru kanca. Lah nek salah dipuji, akhirnya kancane sing salah wau selalu melakukan kesalahan-kesalahan karena merasa dia bener, ternyata dapat pujian. Akhirnya kan njlomprongno kanca nang neraka niku. Nah niku. Wal madzmumu utawi wong kang den cacat indahum ing dalem mungguhe manungsa iku man wong khalafahum kang nulayani sapa wong ing manungsa. Wa ing kana senajan ana sapa wong iku abdan kawula sholihan kang saleh. Nah niki. Dan orang yang dicela, yang dianggap cela menurut umumnya manusia adalah orang yang tidak cocok kepadanya, menyimpang kepadanya. Walaupun orang itu adalah hamba yang soleh, yang baik, walaupun wongnya apik, tapi nek gak cocok karo kepentingane, walaupun dia ngomong kebenaran, tapi kalau sudah tidak cocok dengan kepentingannya dianggap salah mawon. Nah, ini parah namanya. Nah, kalau pun ngoten, kalau cara mikire kayak ngoten, dunia niki rusak. Mulane teng Indonesia niki bingungno. Berita niku pun bingungno. Kabeh nganggep bener dhewe. Nek sing gak cocok karo dheke mesti dianggap salah. Jadi kebenaran tidak diukur dengan ilmu, dengan hati, tapi diukur dengan kepentingan. Nauzubillahi min dzalik. Ngoten mawon pun siang ngapunten ingkang kathah. Mugi-mugi kita terhindar, mugi-mugi kita cerdas memahami situasi dan kondisi, tidak mudah terprovokasi. Amin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adinal haqqa haqqa warzuqna tibaa. Allahumma adinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhinal jannata mal abrur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.